Dwi'n meddwl bod yr drama yma yn anhygoel. Mae o ddifri'n adlewyrchiad o feddwl rwy'n sydd yn y broses o golli i bwyll a'i feddwl. A'r effaith yna wedyn ar bobl eraill. A dwi'n chwarae rhan o'r enw Pete sydd yn gariad i'w ferch o. A mae o'n eitha rhwystredig achos diolch eisiau i'r henwr sydd yn colli go yma fod yn dod â chwalu i fywyd o a'r cariad yna sydd rhwngtho fo a'i ferch o Ann. Oherwydd bod fi wedi gweld nain yn mynd trwyddo, mae'n dod â lot yn ôl i nghof i am ba mor anodd oedd i fyw efo'r peth. Yr effaith arni hi ei hun fel person, a hefyd arna ni fel teulu, a'r mam yn arbennig, ac arna ni wedyn fel plant. Oedd o'n rhyfeddol, oedd o'n ddoniol iawn weithiau. A mae yna lot o ddoniolwch a digrifwch fel ffars felly yn y ddrama yma.